Dobro nowina od Jezusa podług Mateusza. Pierwsze tłumaczenie na śląsko-gotka z oryginału. 24 rozdział. Gotka o zbuleniu Jerozolimy i przyjściu Jezusa. Zbulenie chrumu. A kiedy wylos Jezus ze chrumu, szał wek i przyszli jego uczniowie, co by pokazać mu budowla chrumu. A Jezus im rzekł: nie widzicie to wszystko? Zaisto godą wam, co nie ostanie tukiej kamień na kamieniu, co nie będzie rozwalony. Cechy przybliżania się kraju czasów. A kiedy on siedział na Oliwnym Bergu, przyszli k niemu uczniowie ekstra i go dali. Rzeknij nam, kiedy łowo będzie i jako cecha twojego przyjścia i kraju czasów. A w odpowiedzeniu Jezus rzekł im: dejcie pozór, co by was w to nie pokludził do feleru. Bez to iże wiela przyjdzie we moje miano i bydą godać. Jo je pomazaniec i wielu pokludzą do feleru. A usłyszycie walki i nowiny o walkach. Dejcie pozór, co byście się nie dali wylynkać, z kiż tego, co musi się to wszystko stać, no ale to jeszcze nie ma koniec. Toć powstanie nacyjo przeciw nacyi i królestwo przeciw królestwu, i będzie głód, mory i zjawiska sejsmiczne kajnikaj. A to wszystko one to zaczątek bolączki. Wtedy wydadzą was na ciężoba i ubiją was, i będziecie nienawidzeni od wszystkich nacyjów dla mojego miana. A tedy wiela się zgorszy, a jeden drugiego wydo i będą się mieć we nienawiści cuzamen. I wiela fałesznych proroków powstanie, i wiela pokludzą do feleru. A z kuli rozmnożenia nieprawości osłabnie miłość wielu. A w to szczimie do końca on będzie zwolony. I będzie przekazano ta dobro nowina o królestwu po całej ziemi, na świadectwo wszystkim nacyjom, i tedy przyjdzie koniec. Tuż kiedy ujrzycie łożkliwe spustoszenie, które były powiedziane od proroka Daniela, które stoi na świętym placu. Wtoczy to aj spokopi. Tedy te, które bydą we Judei, aj lecą na bergi. To będzie na domie, aj nie schodzi, co by wziąć ze swojego domu. A w to by był na polu, aj nie idzie curik, co by wziąć swoja szata. A niedobrota łonym, które we barzochu mają i dowają ssać we łowym czasie. I rzekajcie, co by wasze uciekanie nie było bez zima ani bez szabat. Skuliwonego, co będzie tedy srogo utropa, jakiej nie było od zaczątku świata, aże do teroski, ani już nie będzie. A kejby nie był skrócony łowy czas, żadne ciało by nie było uratowane, no ale z kuli łobranych będzie skrócony łowy czas. Tedy, jeśli by wam w to rzekł, a toli tukej je pomazaniec, abo tukej, nie wierzcie. Dyć postaną fałeszne pomazańce i fałeszne proroki i będą dawać cechy, srogie i cuda, co by dokludzić do feleru, jeśli to możebne i łobranych. A toli rzekł wam przewidział. Tuż jeśli rzekliby wam, a toli na pustym placu je, nie wychodźcie, a toli we chowankach je, nie wierzcie. Toć jako blic wychodził od wschodów i blinduje aże od zachodów, tak będzie i ze przyjściem od człowieczego syna. Dyć jeśli kaj byłyby umrzyte ciała, hań spierą się adlery. Przyjście od Jezusa. A łoros ze utropy łowego czasu słońce zaćmi się i miesiączek nie do swojego blisku. Gwiazdy spadać bydą ze nieba, a moce niebios bydą poruszone. I tedy zablinduje cecha od człowieczego syna na niebie. I tedy bydą bić się we brust ze żolu wszystkie ziemskie plemiona i ujrzą człowieczego syna, co przychodzi na niebieskich hamerach ze siłą i wielką chwałą. I pośle swoje posły ze trumlą srogiego klangu i zbierą jego obranych ze szczerych wiatrów, od jednego kraju nieba aże do drugiego. Bajszpil od figowego struma. A od figowego stroma nauczcie się bajszpilu. Ke już jego asta będzie miękko i listki wypuszczo, wiedzcie, co blisko je lato.
Tak i wy, kej ujrzycie wszystko to, wiedzcie, co blisko je u dźwierzów. Zaisto godą wam, nie przyjdzie ta generacyjo, aże się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przyjdą, ale słowa moje nie przyjdą. Nieznany czas przyjścia. A o owym czasie i godzinie żaden nie wie, ani posły niebios, ino sam mój Ojciec. A jako było za czasów Noego, tak będzie i ze przyjściem od człowieczego Syna. To jako było za czasów przed potopem, jedli i pili, jako i hajtali się, aże do onego czasu, kej wlos Noe do arki. I nie poznali, aże przyszł potop i wziął każdego. I tak będzie ze przyjściem od człowieczego Syna. Tedy dwóch będzie na polu, jeden będzie wzięty, a drugi ostawiony. Dwie będą mylać we młynie, jedno będzie wzięto, a drugo ostawiono. Trzeba chować. Toż dejcie pozór, bez to, iże nie wiecie, której godziny wasz Pan przyjdzie. A wiedzcie to, iże jeśli gospodzin wiedziałby, o jakiej wasze przyjdzie kradziok, wachowałby boł i nie dałby podkopać swej chałupy. Toć i wy byćcie narychtowani, z kiżłonego co o godzinie, co nie domniewacie, człowieczy Syn przyjdzie. Bajszpil o wiernym i niewiernym ciurze. Toż w to je ciura wierny i rozumny, którego dał jego Pan nad swoją służbą, co by im dał jodło na czas. Szczęsny ciura on, którego kej przyjdzie jego Pan, najdzie, co tak robi. Zaisto godą wam, co nade całką chudobą dogo. A jeśli by zły ciura rzekł we swoim sercu, odwłocza mój Pan swoje przyjście. I zaczął by prać swoje towarzysze i żreć i pić ze łożyrokami. Przyjdzie Pan od ciury łonego we czasie, którego on nie oczekowo i we godzinie, co nie znał. I pociacho go na kąski i domu lygnąć pośród hipokrytów. Hań będzie ślimtanie i rechtanie zębów.